Сире сӑмах паратпӑр, хаклӑ хӑнамӑрсем, тархасшӑн. Светлана Григорьевна тархасшӑн. Ку кӗтмен, кӗтмен япала пулчӗ эпӗ. Питӗ хумханса карӑм. Чӑнахах та эпир паян савӑнатпӑр. Ҫакӑн пысӑк залра фольклора юратакан ҫынсем пуҫтарӑннӑ. Эпир ӗнтӗ музыка училищин преподавателӗсем те, Михаил Григорьевич Кондратьев пире ертсе пычӗ яланах. Эпӗ те халӑх пултарулӑх ҫуртӗнче 34 ҫул ӗҫлерӗм фольклор енӗпе. Ҫавӑнпа та ҫакӑнта юрлакан, ташлакан ҫынсенче паян питӗ киленсе, савӑнса итлесе лартӑмӑр. Малалла та пирӗн фольклор юхӑмӗ аталанса пытӑр. Нумай-нумай ҫын тата халӑх юрне юрлатӑр. Пысӑк тав пурне те. Тӑсса ярсан тӑван хут купӑсна, чун-чӗресем пӗрле чухне йӑпанччӑр, Тӑван ҫӗршыв ҫӗрне, ӗҫчен ҫынна сума суса ҫӗнӗ юрӑсем вӗҫсе саланччӑр. Ӗнтӗ 30 ҫул ытла эпир сирӗнпе пӗрле юрлатпӑр, ташлатпӑр, пӗрле вӗренетпӗр ҫав вӑхӑтра. Тавтапуҫ сире эсир пурришӗн, малалла тата ҫавӑн пекех пулассишӗн. Яланах пӗрле туслӑ пурӑнса ӗҫлесе чӑваша аталантарар малалла. Халӗ сире, тӑванӑмӑрсем, ушкӑнӗ. Пире юрлама, ташлама фольклора вӗрентекенӗсем Зинаида Алексеевнӑпа Светлана Григорьевна пулчӗҫ. Ялан малтан эпир фольклорне ҫавӑн пек конкурссене килеттӗмӗрччӗ те, хитре юрлаттӑмӑрччӗ, ну хамӑр юрӑсене юрламан, композитор юрӑсем юрланӑ. Ку пире пӗҫерккӗ парса кӑларса яратчӗ. Хура куҫҫульпе киле макӑрса каяттӑмӑрччӗ. Мӗнле лайӑх юрларӑмӑр та-ха эпир, пире ҫапла ятлаҫса кӑларса ячӗҫ тесе. Ҫавсем юрлама вӗрентрӗҫ. Тата каран вара ӗнтӗ каларӗҫ, хамӑр енчи юрӑсене юрлӑр терӗҫ. Вӑт вара хамӑр енчи юрӑсене юрласа ӗнтӗ ҫӗршывӗпе ҫаврӑнтӑмӑр. Краснодар, Красноярск, Тюмень, Новосибирск, Коми, Мускав, Петербург, Волгоград. Таҫта та ҫитрӗмӗр, Германине те ҫитрӗмӗр. Тавтапуҫ сире пире ҫавӑн пек юрлама вӗрентрӗҫ, пире ҫавӑн пек ӗнтӗ мӗнле калас-ха, вӗрентрӗҫ. Тавтапуҫ сире, тавтапуҫ. Паҫӑрта сӑмах калаймарӑм, хӑть халь калама пӑрӑр ирӗк. Тавтапуҫ сире, сан пек чыс тунӑшӑн. Ку сире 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 пуҫ тайса та ман сӑвап пултӑр сире пурне те. Татах ӗҫлес килет, татах пурӑнас килет. 70 ҫул вӑл маншӑн нимӗн те мар. Тата пурӑнасчӗ. Тавтапуҫ сире. Тавтапуҫ тата эпи те Михаил Григорьевич Кондратьева каласшӑн тата Светлана Григорьевна Лаврентьевна. Вӗсем пулӑшман пулсан ҫакӑнта чӑваш юрри-ташши вӑл ҫав пек анлӑн та сарӑлман пулчӗ. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ сире, фольклора аталантаракансем. Эсир ҫитӗнекен ӑрушӑн калама ҫук ырӑ ӗҫ туса пыратӑр. Халӗ вара хаклӑ хӑнасене сцена ҫинчен тӑвӑллӑн алӑ ҫупса ӑсатса яратпӑр. Уява вара Канаш районӗнчен килнӗ Шевле фольклор ушкӑнӗ сцена ҫинче. Салам сӑмахӗсене Куславкка районӗнчен килсе ҫитнӗ Эткер фольклор ушкӑнӗ хӑйсен юрри-ташшипе ҫирӗплетет. Куславккасем сирӗн умӑрта. Хаклӑ тӑванӑмӑрсем, халӑх юрри-ташшине кӑмӑллакансем. Сире паян 22 фольклор ушкӑнӗ хӑйӗн пултарулӑхӗпе паллаштарчӗ. Вӗсем республикӑн тӗрлӗ кӗтессисенчен килнӗ. Республикӑри халӑх пултарулӑх центрӗнче ӗҫлесе 49 фольклор ушкӑнӗ халӑх ята илме тивӗҫлӗ пулчӗ. Тав сӑмахне Шупашкар районӗнчен килнӗ Шортан фольклор ушкӑнӗ юрӑпа ҫирӗплетет. Кӗтсе илер, хаклӑ тӑванӑмӑрсем! фольклор ушкӑнӗ, Шупашкар районӗ. Халӗ сцена ҫине Етӗрне районӗнчи Сӑрьен ушкӑна чӗнетпӗр. Пур юрӑ-ташӑ килнӗ авалтан, хаваслӑ тата савӑк халӑхран ҫуралнӑ кӗвӗ янратма юрра е ташлама сиксе хуҫҫа ура. Юрлар, ташлар, чӑвашлӑха упрар, чӑваш чӗлхи янратӑр уҫҫӑн яр, ҫӗр ҫыхӑну ӗмӗрсемпе тытар, ҫапла аваллӑха тытса пурнар. Сире Ҫӗнӗ Шупашкар хулин Теветкел фольклор ушкӑнӗ уяв ячӗпе саламлать. Ӗнтӗ килех тарар та пырах тарар. Ҫӗнӗ Шупашкар хулин Теветкел фольклор ушкӑнӗ пулчӗ сирӗн умӑрта. Хисеплӗрен те хисеплӗ. Юратнӑрана юратнӑ пирӗн фольклор ӑсчахӗсем Зинаида Алексеевна, Светлана Григорьевна тата Людмила Валерьевна. Сире ҫак ӑшӑ та хӑтлӑ уяв ячӗпе Ҫӗнӗ Шупашкарти Теветкел халӑх фольклор ансамблӗ ӑшшӑн саламлать. Ҫак чӑваш халӑхӗн авалхи юрри-ташшисене, унӑн малашлӑхне ҫавӑн пек тата малалла илемлетсе туртса пыма ӑнӑҫу, ҫирӗп сывлӑх сунать. Уяв ячӗпе сире! Чӑваш ташши, юрри кӗтрет, чупса тухса ташлас килет. Тӑвансемпе пӗрле пулсан савӑннипе юрлас килет, тесе юрлать Каҫал тӑрӑхӗнчен килнӗ Шурӑмпуҫ фольклор ушкӑнӗ. Ырӑ кун пултӑр, хаклӑ куракансем! Ырӑ кун пултӑр, Зинаида Алексеевна! Эпир сире валли Каҫал тӑрӑхӗнчен питӗ пысӑк салам илсе килтӗмӗр. Ҫак салампа пӗрлех Шурӑмпуҫ фольклор ушкӑнӗ сире ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул, сирӗнпе пирӗн яланах мухтанса, мӑнаҫланса сире юратса тӑмалла пултӑр. Тата Ҫӳлти Турӑ пире яланах пулӑшса сыхласа упратӑр. Зинаида Алексеевна, эсир тарават ҫын пулнине пӗлетпӗр эпир. Сирӗн сӗтел хушшинче яланах сӗтел ҫинче ҫӑкӑр-тӑвар пултӑр тата хӑнасене хӑналамалли кӑкшӑм парнелетпӗр сире. Чӑваш юрлатӑр, ташлатӑр тата йӑла-йӗркесене ан манӑр. Манмастпӑр, сирӗн тивӗҫ те пур ҫакӑнта, ҫак сцена ҫинче юрӑ-ташӑ чӑваш чӑваш юрри янрани. тӑрӑхӗнчен килнӗ Шурӑмпуҫ фольклор ушкӑнӗ пулчӗ сирӗн умӑрта. Паян уяв, чӑваш уявӗ, янра эс юррӑмҫӑм янра, тавралӑха халь юхтӑр юрӑ, шӑрантӑр, вӗҫтӗр аякка. Сцена ҫине Шупашкар районӗнчен Кӑмӑл фольклор ушкӑнне чӗнетпӗр, тархасшӑн. Кӑмӑл ҫемье ушкӑнӗ, Шупашкар районӗ. Хаклӑ тусӑмӑрсем, сире.